Cafodd nifer o brosiectau chwaraeon gefnogaeth trwy'r Cronfa, gan gefnogi cannoedd o bobl ifanc a digwyddiadau ar draws ardal ARFOR. Ymysg y prosiectau gafodd gefnogaeth oedd prosiect Undeb Rygbi Cymru, yn ogystal â prosiectau alaw, Cymdeithas Pêl-droed Cymru a Mentrau Cymru. Llunos dwi, a dwi'n gyfarwyddwr creadigol gyda cwmni Alaw. Dyna ni'n gwmni sydd yn cynnig gwasanaeth Cymraeg a Chymreig yn y meysydd digwyddiadau, creu cynnwys a marchnata. A da ni wedi bod yn gweithio efo'r Cymdeithas Pêl-droed ers ymgyrch Cwpan y Byd yn 2022. Nod y prosiect oedd mynd â ysbryd dwythaf o wal goch i gymunedau Cymru ar lawr gwlad. Felly nath ni drefnu 11 digwyddiad yn siroedd Môn, Gwynedd, Sir Gar a Ceredigion, gyd yn digwyddiadau teuluol i naws, gyd yn ddwyieithog, partneriaethu efo busnesau lleol, clybau pêl-droed lleol, Mentrau Iaith a digwyddiadau i ddod ar naws na ti'n deimlo pan ti'n mynd i unrhyw gêm pêl-droed dynion neu merched lawr yng Nghaerdydd, oedden ni'n mynd â hwnna i cymunedau. Oedden ni eisiau sicrhau bod y clydiau hyn, Gymraeg a'r economi leol, yn elwa unrhyw lwyddiant sydd y tîmau pêl-droed, merched a dynion yn ei gael ar y cae yn treiddio lawr i cymunedau llawr gwlad yn y cymunedau Bedair Sir hefyd. O ystyried y heriau daearyddol, heriau economaidd yn Hewsina, oedd y gymdeithas eisiau gwneud yn siŵr bod nhw mynd a cwrdd â'u cefnogwyr nhw yn eu cymunedau hunan. Felly oedd Cronfa her ARFOR yn galluogi ni, datrys yr her, o wneud yn siŵr bod ysbryd ddwyieithog y wal goch yn cyrraedd bob un o gymunedau'r Pedair Sir. Bydd y pobl oedd wedi bod yn y digwyddiadau yma yn cofio amdanyn nhw'n blynyddoedd i ddod mewn brofiadau hollol unigryw. Yr gobaith ydy fod y partneriaethau yna wedi creu rwan. Bydd y busnesau yna, a'r gwyliau yna, a'r metra yna, a'r cymunedau yna yn cydweithio fe gilydd am blynyddoedd i ddod, gobeithio fydd nhw'n cefnogi pan mae'r merched yn yr Euros dros y haf. A hefyd dwi'n meddwl bod yr effaith ar y gymdeithas hefyd, mae'r gymdeithas wedi gweld bod yna alw anferthol yn y nhw i fynd i'r cymunedau yma. A dyna fydden nhw'n barhau i wneud fyd. Rwy'n bod y cysylltiadau wedi creu, cyflenwyr a'r cymunedau a'r artistiaid i gyd wedi creu'r partneriaethau yma. Gobaith ydy bod yn haws i nhw ddod at ei gilydd i greu gofodau eto. Gobaith ydy'n amlwg efo'r merched yn mynd i'r Swistir dros y haf, bydd y gofodau yna yn cael ei adfywio, bydd yna digwyddiadau ar hyd y Bedair Sir dros y haf am blynyddoedd i ddod. Oedd Mentraeth Cymru yn teimlo bod chwaraeon wrth gwrs yn rhan mor bwysig o fywydau pobl ifanc, bod na le i gael mwy o Gymraeg neu mwy o chwaraeon yn cael ei arwain trwy gyfrwng Gymraeg. Felly oedd yn gynllun gallu ariannu gen ARFOR ar weledigaeth gen Mentraeth Cymru, felly oedd cael mwy o Gymru Cymraeg yn fforddwyr arweinydd mwyn hybu'r Gymraeg yn byd chwaraeon. Yng Ngwynedd y Môn, lle o'n i'n gyfrifol, nathon ni ariannu nifer o wahanol fath o chwaraeon ac hyfforddwyr i ddod yn arweinyddion yn y meysydd hynny, so o rygbi, bêl-droed, bicio mynydd, syrffio, sgio ac eirafyrddio fel da ni'n gweld fan hyn. Mae angen arian does, mae angen chwistrelliad o arian, yn enwedig pan chi'n trial newid rhywbeth. A'r gobeith wedyn yw pethau yn hunan gynaladwy wedyn, a felly bod ddim angen grantiau yn y pen draw, ond yn y cyfnod cychwynnol a'r cyfnod canolig, yn sicr mae angen ymyrres ariannol ac ymyrres gyn fudiadau i newid sefyllfa sydd ddim yn addas neu sydd ddim yn delfrydol o ran safbwynt y Gymraeg. Gathon ni yr arian wrth gwrs i allu wneud na, a nathon ni fforddi nifer da iawn o unigolion wedyn o'r ddwy sir. Be ni wedi gweld hyd yn hyn yw bod y bobl ifanc a'r oedolion nath cael help gyda ni. Mae rhai nhw wedyn yn symud mlaen i ffindo gwaith. Yn bersonol dwi'n gwybod am nifer sydd wedi cael gwaith haf yma yn y diwydiant awyr agored oherwydd yr arian gathen nhw trwy ARFOR ar gefnogaeth trwy Mentraeth Cymru. Nothon ni ddatblygu partneriad a cydweithio gyda mudiadau a cyrff eraill oherwydd beth oedd y Gronfa'n galluogi ni wneud. Felly nothon ni weithio gyda Môn Actif yn Ynys Môn, sef Cangen, Chwaraeon y Cyngor, yr un peth yn Ngwynedd gyda Byw'n Iach, ond hefyd gyda'r cyrff cenedlaethol, y chwaraeon penodol fel Undeb Rygbi Cymru, yr un peth yn byd pêl-droed ac yn y blaen. Oedd y ffordd i gael mewn gyda'r mudiadau hynny i gydweithio gyda nhw. A nathon ni hyd yn oed llwyddo i redeg cyrsiau yn Gymraeg oherwydd bod ni wedi bod yn gweithio ar y lefel yna yn edrych na just darparu cyrsiau. Wel, y gobaith yw fydd y bobl yma yn parhau i weithio yn y maes chwaraeon. Be nathon ni weld gyda cynllun awyr agored nathon ni blynyddoedd yn ôl yw bod nifer fach ond nifer sylweddol wedi dod ymlaen at dechrau busnesau wedyn yn y byd chwaraeon a'r byd awyr agored. Felly gobeithio ni weld trajectory tebyg, lle bydd gennym ni glybiau cyfrwng Cymraeg yn cychwyn, mwy o fforddwyr cyfrwng Cymraeg yn y clybau sy'n bodoli eisoes, a felly fusnes wedyn sydd yn treulio'n bywoliaeth mas o'r peth.